Hey guys, nang joto Kaubru Entertainment Video channel nai tongnai rao no ang khakchangmo yaphai ou. Ang tini nang joto no phnuh ni ba nang joto bai share khelai ni hing ye best video script keha phi biha, abo video script ni mung ong ha Top Kaubru Singer Female of Tripura 2019. 2019 no female singer rao je Kaubru song rchanai ni bsing yo sbo top wo tong ba, sbo ni view bang khe tong, abo no chung nai nai nai. Ang si ou abo ni bsing yo nrao ni best favorite singer tongnai hing ye. Je nrao ni best favorite singer no comment box wo comment khe di. Tre mungha nung bo video no naithok yag khe like rinai no ta pho di. Abo ni loge loge nung bo channel no subscribe khe ya kho khe subscribe khe ye bell icon no sing ye tong di. Kma ong mi hing khe buskang wo borima video kta kta upload khe bo aphuh no nung notification mai ye bini slái skang nai ni mai wanou. Phai di hing khe chung nai na. Phaidi phaidi, naiye naidi, aini bsamung no. Phaidi phaidi, naiye naidi.